Beli. Mumpung ampun peteng langsung menggorok. Anggo griya. Dan mriki dumun bakta jinahe. Lo pikir sing nyak idup ya, Nang? Sing nyak idup, idup ilang. Mriki bakta dumun jinahe, aduh. Eh, jelema lobo ada nama. Tapi niki. Nah, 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 kéngkén ini. Eh, baru aja kedék. Ya, sing mati lampu segedék. Ya, kemudian gepeng rayu aja kalian ngelék. Apa ya, jangan kadén-kadén sing jelema, jangan ini. Aduh, bagus aja. Aduh, bagus aja. Jangan ke kamar mandi tuh masang cedok. Aja ngecah cedok sing ngusir. Awak katrok, katrok. Ini orang pada katrok tuh. Oh, Ratu, jani yén sing idup lampu sing pemabayah né nah. Sengaja seksi, ya. Kéngkén. Apa Katolik? Ampura. Ampura Ratu sareng sami sané sampun rauh nonton wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Adi. Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi. Cang sing ja promosi ta jenyi. Nah, mungkin makesiab. Tunian dini Ratu. Yén ngelah kedék aduh. Nak kedék apa kerauhan tuh? Bang kéngkén, kéngkén. Ida dané. Macelep nih di apa dané? Jelumang kori. Jelumang kori. Tepuk cang ibu-ibu ditu malinggih di kursi. Penyanggra becik. Cang nguntul majalan. Adi nguntul? Tau kén potongan usaha. Ya nguntul cang majalan ada salah satu ibu-ibu. Engkén. Makangan aja atimpalné. Kéngkén né. Eh, Ratu. Apa teka mainé? Langsung cang masaut mapan dinggah kén kuping cang. Oh, engkén. Ampura, Bu, titiang pragina ka kéto. Is, pragina. Ya, lamun to kedéan pragina pinjep kudang kotak kal ngamah dini kéto. Pang berek isun orang kéto. Masa? Di bucu cang negak. Ané paling apa dana? Ané paling sikauh. Paling sikauh di pedang. Au. Begitu teka ada nak ngabang wédang. Cén wédang. Begitu ada ngabang nasi. Ada jaja wadah hingga. Apa sik sing ada tunas cak belek ada. Seras-seras gitu. Eh, Bu. Jak tersinggung tiang kéto, Dék, Bu. Jak perangan tersinggung kan? Jelas, jelas, jelas. Aku lamis bungut ini. Tang tawang ini do jodok-jodok ke ditu ada nyi. Oh. Ika ajang ada nyi kéto pada jodok-jodok. Sledet-sledet encang kén jaja nang nyi padahal jon san basang layah. Begitu? Ada lantasan bapak-bapak nongosan di samping cang. Lantas sing bani nunas. Sing bani nunas awah kopi kén sedot betik. Pangenah cang mediet nih. Lek cang nunas tuh betawang cang ban cang gedé tunian marane sana ada nak ketarang nang ngini. Oh. Cang berpikir. Apa? Luh kan di bucu nyangklek. Bener. Diopan luh kudang ingko kadén jajo. Oh, bek, bek. Nasi kotak. Mekenep aduh. Bek, bek, misi jajo. Oh. Tongos seneng kan panitia. Besik sing tunas. Tilah. Tilah, lek kadén cang. Penji bos nih. Kajabo panitia. Oh. Panitia kajabo ilang. Jajo melaib. Ingko kan nu. Nyén nyemak to. Cang nyelepeng kertas. Aduh, aduh. Aji-aji kimut kan cara kotok. Sing yang ngaji kimut melek kadén cang nunas dini yén be celem kertas be mani sing dadi amah jumah kéto kena. Belandasan kéto nang nyilih negak cang di bucu nang nyilih. Oh. Belandasan kéto ya suud cang negak suud mapayas lagi ngejah. Hah? Metakon, cang ada bapak-bapak lewat. Apa? Ampura, Pak, ring dija kamar kecil kéto alus, cang. Oh, gitu? Mesaut bapak ada. Engkén. Udah ngalih kamar kecil, jalan kelet kecil kotokan mencelak. Betul. Awak metakon beli. Udah ngalih kamar kecil. Nagih ngencah terpaksa ben alus ya. Ampura, Pak, tiang makeneh ngencah dija kamar mandi. Tuh, mara bener. Tujuina, mriki, mriki, mriki. Ah, né, né, ngateh, né. Anjir. Cuk, bapak itu pengatehin, cang. Ujung kamu ada betul belok kanan, Bu, ada gang gitu, Pak. Macelep cang ke kamar mandi nang ini. Begitu? Apa tepuk lo? Ah? Apa tepuk cang kamar mandi? Langsung cang macelep, Bu, bengong di kamar mandi nyi. Bengong? Belum kamar mandi di griya gitu kan. Dija nih. Saking sing tahan terpaksa ngencah. Ya suud ngencah cedok sing misi. Menurut nyine kén malang keramik kén cedok eh. Jelas keramik malang. Binyep suud ngatur ngayah yén icén nunas sesari. Pasti. Singkatan jeboh cang cang mapunia di griya satak tali. Sombong, sombong. Sing. Mapunia satak tali kami apa? Pang ada beli yang cedok. Nyén awang ben mai kayang ning ngatur ngayah nyelang kamar mandi misi nyang cedok apa dok? Ya dane lemo sombong. Maksudnya sombong engkén? Sombong tapi sing nawang unduk. Unduk eh? Patuhang si ibu. Kamar mandi cedok lagu tukung. Iya tuh, ini kamar mandi serba elit, serba mewah. Maksudnya elit mewah kengken tuh? Iya, celok kotor mandi cedok. Cedok, sing ada kujang elit mewah. Metelep aja ke kamar mandi. Terus? Tegak di kloset deh. Bener. Ceret. Nyemak selang tembok eh. Ceret. Ceret. Dija malih cedok. Negak. Ceret. Au. Nyemak selang ané di tembok tuh. Ah. Mai apa? Ah. Kembali apa katongon mesugi man. Apa katrok adané tuh? Berarti jangan ijo lakon bapak tuh adi sing ore ada jang marani. Balandasan kéto Ratu, Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Ya suud kéto ada jak apa adané jalan-jalan, ada lanang-lanang dong Déwa Ratu bagus-bagus. Iya. Langsung cang nunas ijo nih. Pang selamat ngaturang aja. Sing. Kenapa tunas? Pada pang ledang sesuun ini. Ledang? Pang dini cén nunas jodoh. Pang berek dot magumi dini nyi. Enak sing dot. Kéwala yén potongan cara cang, cang sing memilih ngalih pang tawang. Ah. Yén potongan cara cang memilih aman man. Cocok. Jadi mumpung dini di griya buduk atur ngayah ajak dini kalau obral barang mudah-mudah. Ajan mulai pokok nih kan kangwang. Barang kéné oyong bangkuluk nyak leklek kedo. Mangkin riki matur sira aja kayun dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Ledang saja sesuunan nang ini. Apa mengapa? Mara ngorang kal nunas jodoh dong Déwa Ratu Rai. Kéngkén. Jodoh cang. Ané nganggén kacamata. Bisa masih milih tuh. Sing ja milih, ulian nak majodoh biar jadi joh menang. Yang pasti ampura yén dados uning sira wastané. Nikang jelema mataken nika. Sira wastané. Denny, Pak Denny. Hah? Pak Denny. Pak Denny. Jodoh nih lu sekarang. Kersane. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Jelas nak ganteng tuh. Di samping ganteng, oh, ulian Pak Denny ini ngenah di pian cang. Masa pangipi? Yén lén tuh sing nyak cang. Padahal tertarik eh cang kén ragané tapi sing nyak nyeledet sih cang. Nak kalem raga. Ulian kalem nah pokoknya Pak Denny jani kéné nggih. Singkat kata, singkat cerita. Terus? Tiang matur ring Pak Denny jolas, Pak. Kemudian? Juang dia. Tiang kayun Pak Denny nyuang tiang hidup tiang sederhana dan demen hidup kemewahan. Diastun Pak Denny asana nak sugih tuh tawangi. Cewek matre. Penampil nih. Cewek matre. Zaman jani nak mula harus deh matre gigis tapi dia pas keras. Jani cang idih kayaknya. Mudiang, mudiang. Aturin Pak Denny itu banyak nyuang cang. Yén banyak ragané nyuang cang orang hidup cang sederhana sing demen hidup kemewahan. Jolas. Tulungin jebos. Hah? Payu barang dini. Jani cang lemasan lu. Oh. Banyak Pak Denny kén lu. Bener. Malih gaé. Maksudnya? Daripada ngaliang timpal lago ya ulah mana dia juang. Iya dadi dé cang nyi suud muntung hitungan nak muani. Adi suud? Nyi jelema kadar luasa. Kayak aturin Pak Denny rai jolas. Eh Pak, jelema lengah niki Pak. Ulah-ulah. Anggon ngilangang nginyeb. Aduh, karo mada panyak Pak dini, Ratu. Penyakit makriyogan. Ibu ni sareng mriki. Sareng. Tan, tan nak suba beliang pil tidur. Mana nak calon kurenane teka ya ni. Nggih, tan masalah, mriki tan, mriki tan masalah. Malih jebos simpang ke kuren Pak. Nah. Kenalan sareng ibu eh. Dul. Pang tan komplain ibu eh. Oh, san manten makenalan ibu eh. Lepang ke kamar eh. Mencang dijo. Niki cek ngalan. Ijo. Lebang di kanan. Juari ya. Dia nak keto carane nah jujur. Kene. Bayun tiang ibu mapisahan. Nguntul, nguntul, Pak Deni nguntul. Nak kelangan. Mara bang gending kita kene ragane. Keken maksudnya tuh. Ulian berpikir. Apa pikiran? Adi dua celeng itu magending. Eh, gede. Dong Dewa Ratu. Engken. Ternyata ada bibit cara cang ini. Dong Dewa Iratu. Nah, sekarang Pak Deni juang tiang lebih ada saing dini. Yen banyak Pak Deni nyuang tiang di jaja ada karya, ada odalan di pura tiang ke ngatur ngayah aja ibu ni. Ngayah apa? Remon. Tari Rejang Renteng. Rejang Renteng? Heeh. Lo jak ibu? Au. Ganti gamal ni. Apa, On? Gamelan ganti, adan rejang ganti. Kegen. Yen langsing-langsing rejang renteng. Manin. Kayang luh ya ibu tuh rejang rontong. Dipisahnya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mangajak menambung mangalih bulan. Bayune macepol lima. Ini nyek sakti ya. Yen bani. Pak, Pak, Pak Deni, mumpung ampun peteng langsung pengorong. Anu, ija lakon anggo griya, eh. Dan mriki dumun bakta jinah, eh. Kok minyak sing nyak idup, ya, nah? Karena sing nyak idup, itu ilang, calon, eh. Mriki bakta dumun jinah, atuh. Eh, kalau mau lobo ada nama. Tapi niki. Nah, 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 kekenya nih, nih. Eh, baronya gedek. Ya, sing mati lampu segedek. Eh, kunian gepeng, rayu, jangan ngelen-ngelen. Apa ya, jangan ada sing jelema, jangan ini. Aduh, bagus aja. Aduh, bagus aja. Elengan ke kamar mandi tuh masang cedok. Aja ngejar cedok sing usir. Ini orang pada katrok tuh. Oh, Ratu, jani yen sing idup lampu sing pemabayah nih nah. Engke carane jani nih nah. Wes setengah lucu dong. Yen sing bayar rugi mana? Aduh, Bapak Haji. Mudiang, mudiang. Keben mencatat. Dong Ratu, dija Pak Denin cang ilang nih. Dong Ratu, jani dija cang alih jani nih. Pak Denin. kéngkén kok nenek-nenek kalau nih. Bos Aji. Aduh, cak ribut. Mriki dumun bakta Cina, hé. Yang mau pasti niki lampuné tan idup. Inggih to, yén begisi, bes ya idup, ya sing. Yén idup, lanjutan, yén sing, mapamit. Soalné bes begisi, yén jani mapamit, rugi to. Klep-klep kéto, nak idup sing to, kan. Aji sakti, kan? Saya segan-segan yang terus terang, kan, orang sing. Tapi amplopé kari mamplopan kalau tang sipai. Dadi amplop, amplop, aduh, kéngkén sama satu tuh, ah. Ini kéngkén ini nih. Ulas aja bawa malu itu. Ya idup lampuné malu bantanan. Sing segan pada ini aja lo kondo. Kejang hilang nih, alih, cang nih. Oh. Aduh, Bagus Aji. Niki lampu drué sampun nyala malih jebos icén malih pergina drué wédang. Wédang nika khusus untuk Luh Kembung, terus? Sampun nang daging no genis tuh. Apa isiné? Karbit daging. Oh, bersyukur cang idup lampu, pang berek bersyukur. Kanti mati cek pasti sing bayah kéné to. Ya, Ratu. Seken-seken dong, Déwa Ratu. Gépél cang kanti negak, cang rayu Pak Déni ilang. Jani nyén cang ngedet to néné. Pak Déni nak sebuah SDM. SDM, eh? Selamatkan diri masing-masing gitu. Jelakon itu. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Ini si Jaya Prana. Eh, jolas, jolas, tulungan jebos tiang, Pak, Pak. Oh, lacur jani nyén cang ngedet. Eh, seken-seken, Bu, dadi nak gedé negak gampang bangun sing nyidang. Apa sing nyidang bangun, sing negak? Dadi negak ben kel kedék, kan? Awaknya orang negak. Eh, tulungan jebos tiang, aduh. Sing ada, sing ada nyak nulung cang kéngkén nih, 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 nih. Sira ya wénten bapak tiang nika nih gedé bayun. Mriki tulung aja, Bos. Mriki, Pak. Jakti, jakti, niki, Pak, nyidang, Pak. Eh, batis sakit. Tiang kan ngidang, mriki nang, mriki tulung. Jakti. Ah, kéné baik nih nyendok. Merah. Ais, dong mesra saja dong. Eh, Beli Déni. Oh, Beli. Jolas dah cemburu, sayang. Eh, lagi menarik, kan. Mangkin nemu niki sira niki. Sira. Pak Putu. Putu. Boya kedat nih, misi metakon, Pak. Rasane gelem-gelem ane sih. Sing ngene malu, yen ngedet nak lo cara ngabut punyan jepun. Eh, agak mesra. Beli. Nah. Yang patah hati tunangan yang memegeti. Dek kedék bon kahak kaget deh. Eh, saya seket-seket kedetin tiang, Pak, seket-seket idang sumpah. Kedet nang mesti mekerep. Kayaknya lurus nih, Pak. Eh, ora bantuan ben besik nyidang sing didian, Pak, seket-seket. Naik tulung ben besik, Pak, Pak, jolas, Pak. Eh, seket-seket, Pak, sakit saja. Naik tulungan jebos tiang. Eh, to kéngkén adi sing nyak, adi mriki, Bapak, aduh. Eh, nang anong tas to mriki ben besik tulungan jebos. Nggih, Pak, panggelisan pengkan repot, bangsung menten, Pak. Eh, léak nyi wé. Ibu né jeg ngawang-ngawang, nguluk-nguluk, pang berek batis sakit sajaan to. Astagfirullah. As. Oi. Wes, oh. Mriki jebos, Pak. Duaning bapak sané ngedetin titiang. Apa? Sané mangkin bapak calon kurenan tiang. Tiang buung pengenyaan Beli Déni, Pak. Ah? Tuh, kurenané. Waduh. Ampura, Bu. Nggih. Jolas da pedih silih cepok tuh. Yén uliané pedih ibuné jolas uliang né juang nah. Ija dulu. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning bapak niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Oh, foto aja, Bang. Ah. Kangen apa? Pre-wedding. Ya suud pre-wedding jang di tegal apa? Anggon diang. Anggon ngulah barang sangit. Aduh, aduh. Kéngkén? Sangkala. Mai, mai, paken. Apa? Tolih, Tut. Kompét gedé. Ada blimbing matanem. Apa madan kéto? Kebing-kebing selat kamar. Pasti besekan nafsu bapak ini ngajak cang. Apa méh? Yang saja lantasan apa kalau orang? Jaja satu jaja uli, yang muda tekén beli. Jaja satu. Pak, seger apa kéngkén tuh? Sing bani. Buduh tumbén tiang buka kéné, rasa buduh tekén nak mani, kadi rasa jaga cinta mati. Ini mara ya. Yén bagusan teka to. Ayo. Kija ajak Pak to? Kija ajak Pak to? Adi sing ada seger nak di buduk ni. Bilang kita menguan beliné, datang masih ragan beliné. Jadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet Bali lengké. Pedalem ragan. Nah, éngkén, éngkén? Padahal bodi gedé, lengen matato. Man, éngkén? Mara tingting, "Ampura, Bu, tiang gelem-gelem." Wah, masa? Modal salah séhat. Gelem. Nah, gelem éngkén? Asam uratné kumat. Wah, éngkén? Duh, Déwa Ratu, kadén nak siteng. Man? Bara jemak langsung angkat tangan. Aduh, jani kéné carané nya. Éngkén? Rayuan sing ngidang, gendingan sing mempan, pang sing pocol, cang mai ka griya ngaturang ayah. Man kemudian? Cang kal ngaturang ayah tari pergaulan. Nah, kemarin cocok. Sané mangkin pamekas sané lanang-lanang, sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Yamaha spesial. Hadiahnya apa? Menghinap satu hari satu malam. Wow, wow, di hotel mewah. Di Pura Mrajapati. Oh, jahil dia. Gamelan, gamelan kal tari, ngigel-ngigel tari pergaulan. Nah, ngiring-ngiring, Bapak. Niki asané lén. Nggih. Jeg lén asané yén Mriki nah, mriki nah. Duwé jiwa seni to. Ngiring, nah, ngiring, metangi. Ah, nggih, terus, terus, Pak. Sira. Mriki metangi jebos dumun, metangi, metangi jebos. Ah, nggih. Sareng aturang ayah mriki. Nggih, kutang baju to, binyep tiang baju. Ih, sombong lo. Mriki nah, mriki nah. Gamelan, gamelan, gamelan joget. Ngiring, ngiring, ngiring. Nah, bocah sing sabar apa Pak Yanto tuh? Stop. Atur tangannya. Matiang, matiang, matiang. Éngkén, apa masalah, eh? Kelas kuda nih. Kelas kuda kéngkén maksudnya? TK kecil. Oh, adi magadang sing masuk mani sing, sing. Kan. Kénten libur diperpanjang. Ngoyong-ngoyong malu, Gus. Dong Déwa Ratu tunian negak nak tegeh nih. Mara bangun ngudiang kéné aman ketekul. Dong Déwa Ratu, Pak. Yén kanti lantas Bapak don ajak tiang ampura pang banget, Bapak. Luung, luung. Luung. Lo gedé ragané cenik. Ah, sing pedalem ragané. Pedalem éngkén? Ampunang ada bayu ngajak tiangé. Eh, Ratu. Sing cocok. Sing cocok nanti. Ini kan nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Ya lo di atas. Cang tiduran tetas cang bapakné as tulang. Kan tan pakai kasur malah ini. Pas, pas, Pak. Yén pas dong, Pak, ya nikmat sing nganggon kasur. Samekasné tiang yén tidur batusuk, Pak, tiang telah. Makanya tulang gitu. Ya, dong, dong. dados tunas lebih-lebih ngajeng, Pak, nggih. Nggih. Balikang, Pak. Yén dados tunas bedik-bedikin ngajeng. Iya, taken. Yén dadi ban bedik-bedikin ngamah, gitu. Pang sing gedé kéné awak. Jani kanggoang gitu matunangan, kanggoang ngigel gén, nggih. Nggih. Aduh, pedalem ragané, nggih. Bin, Bin. Matagihan masangsotan. Kéngkén maksudné né? Basa cang gedeg saking pengibing ini. Orén ngibingin jogét, adi cara ngejog céléng limané kéné, adi. Adi cang tersinggung gitu jogét. Jogét to carané anggap jogété jegég langsing gitu, cek pesangsot. Jadi cang ida kényi aturé bapakné anggap jogété jegég langsing gitu. Cek kéné limané to. Pak, kemudian protes. Padahal Pak, jang pun tawang tiang pasti ngejak pergi seken nih. Tiang pun nawang masih Pak uling maru bing bangun ditu tiang mau berpikir pasti Pak ibu keberatan saya nyingak jeneng jogét. Nyingak jeneng jogét. Mangkin kéné carané ampunang jogété cingak. Penglung bayu ngibing lampu cingak. Neng nong nang ning ning lang. Tadi gitu. Anggap kan jogét diulung uling ngambing. Apa to? Mepel-pelan. Kemudian kamu ngibing. Di balik epe nyemak mara jadi aluh-aluh yang menikmati caplok sing idang gitu. Gak boleh. Bosan ya. Cang membayangkan di pengibing nyelekep. Kéngkén dia cara dangap-dangap nyelekep di punyan jaku. Mara gisi cara kena jak ngidem. Pasti kadén ngajak nyi. Ngidem kéné mara kedot. Ui. Jak langsung kalian aja nyi. Tadi yang brengsek sama pada. Aduh. Top, luar biasa. Sangkal kalih pengibing né segeran dah nah. Né segeran memang né. Nah, niki, niki, mriki nah, mriki nah. Nah. Mriki, mriki, Pak, mriki, Pak. Mriki, mriki. Aman sing nyak budal langsung budal. Ini budal, Rena. Gaya. Mriki, mriki, Pak. Nah, ayo, ayo, ajak banjar aja, main lah. Gambaran, gambaran. Mriki nah. Nah, nah, gas, gas. Nah, gini, gini, gas. Nah, ini marah bagus ada nih. Ayo. Wah. Ayo, ayo. cara balang sangit né. Kesiap-kesiap cang nepukin tigelan né. Cek cara siap becet kéto. To yén mokoh to kéweh, makecos kéweh. Siap broiler. Tapi luar biasa. Né kal ciri-ciri nak seni, kawan. Calon pregina. Yén suba kéto, bin mani pagi wénten acara jam 10. Udah. Ada acara? Masuk. 11 tuh masuk. Adi ya? Anu, ketemuan ini di dealer di Buduk nah. Dealer Yamaha kal biang motor. Seken né? Pasio. Pasio. Oh, né Pasio. Pasio, ngelah Pasio. Hybrid matic pertama. Pasti sing ngelah apa né? Oh. Apa? Motornya mobil. Wah, sing ngugu, sing ngugu, sing ngugu. Pokokné mani kemu antiang buat itu nah, biang Pasio. Pasio luar biasa. Luar biasa. Hybrid pertama di Indonesia. Oh. Tawang, yén ngelah Pasio, yén dot mabelanja ka peken, bek dagangan, buka bekasné linggah. Ceketrak tadi ngidang dagangan itu. Céléng di pen-penin ukut. Itu nyén tawang itu sangkala cang beralih masih kemu. Apa pun cara jani to. Mai kal ngatur ngayah macet. Cang apa sing mobil? Tadi enak. Yang Pasio apa cang? Sombong cang malunan beli Pasio. Hah? Mobil jani, wih. Jani turis bo ngeliu nang mai. Tuh, jani yén lewat mai, bang paling ada dong mobil. Ih, Pasio apa mungkin jalan siut, siut. Aja tas pempan itu, enak pokoknya. Madé rai padinga. Nah, tuh, tuh, pamekas lo. Ada né lantas sang déwék icén galah ngaturang ayah ngibur iratu ida dané sareng sami ritatkala ada karya maligya cara jani di griya men kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa wawah-wawahnya liang bayuné déwék. Mapan uling mara neked, uling mara tangkil di griya, ngedun lantas pidabdab karya ratu lo. Trepti, trepti saja lo. Di samping to pang tawang, né makada liang bayuné déwék mai ka griya ngatur ngayah sing jadel. Lan yén cara lo apa makada liang? Dédé mapané déwék dadi anak bajang adan. Benar. Nang tingalin to. Lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Lanang-lanang akéh. Pastika akéh. Né kari anom-anom, kari truna-truna. Yén nawang nyak ngenén buka raos ebusan. Dini lantas déwék kacunduk. Ya, Ratu amat melah. Ngaturang ayah déwék man. Cara lo nunas jodoh man to. Yén di tembangan kéné né kadi rasa melinyi sebat sing man to, to ngawinan liang sajan bayuné déwék. Jane. Turun. Ya, Déwa Ratu. Babaosan. Sapa sira menawi prapti? Yén Ratu lo, yén amoné kadi rasa agung karya, gejeran karya di griya, pastika suba akéh para panjak né malinggih ja, mara prasida rauh ngaturang ayah nyaksiang karya lo. Ya.